Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, apor me long thotsi neli puthot nangtum angno vangthulo. Lasi pini ilitum kachethan ponji lake Iran lapen Israel atum aron. Lasi kedamtang tarik 13 arni pen ilitum thek ponlonglo je Israel atum Iran atum aphan attack paphranglo. Si halabangso ka-attack ahut ilitum thek ponlongji, army akethe kethe banghini sitame thidunlotlo. La-anchot ta kalilang, hala Iran atum nuclear ke pasemar bom labangso scientist sitame bang 15 ke apran damjuilo. Si kopi apotsi Israel atum Iran aphan katengkhenglo ma pulo tangte ladak ilitum langdamlo pulote athe Iran atum nonke nuclear bomb kasemarji tangka ekailo. Athe hala uranium enrichment pu hedi, uranium kangsir, halabangso kangsir nonke 60% abat-etlo. 60%, 90% alomlo pusi ilitum birta longpon. Lasi la jongsi 100% uranium ingsirtang-etlo pulote latum sitame nuclear bomb abangke kedolo. Si nuclear bomb jongsi kedolo pulo tangte Israel atum abangke kerengdunji sungkrunglo. Athe pi apot ma pulo tangte Iran atum ke Gaza aphan, Palestine aphan support pik apotsi latumsi hele kaman sitame padorplup. Mo jongsi latum jongsi nuclear bomb dolo pulo tangte Israel atum sitame chephejeng apor avelo. La-anchot ta kalilang, hala Yemeni atum, Yemen atum pen sitame Israel atum ke chelangseletpik. Apotsi hala Yemen atum sitame kaike sitame attack, halatum sitame, halatum aphan sitame nuclear bomb abangke keleji angring do. Lapen Hezbollah atum sitame anlo pulote ajakong chepherangdun longpo. Si lahai matha pen amatsi Israel atum abangke menmen hadak tengkheng damdut. Labangso tengkheng dam pen ajok penang an atum ke apran damlo. Lasi la-anchot kali, Israel atum akemang ateng pulo tangte hula Khamenei aphan sitame kepathilotji alam do, hadak Supreme Leader akethenei lo Iran adet ke. Lasi hala aphan sitame Ayatollah Khamenei aphan sitame kepathilotji an angring do. Athe tame hala Donald Trump abang USA President abang khangthip ajoine si alangtum pathithedet pusi pu. Sitame aphi abangke Iran atum sitame retaliate dunlo, alarhui dunlo, 100 sose a-rocket a-drones pangjarlo, lapen Israel atum sitame penang an adet nahoklo alangtum sitame. Lapen kithi sitame paklangpon, labangso alam sitame itum chethanponlonang. Lasi aphrang ke latum Iran lapen Israel atum lapuson kali, alangtum chinghon, jirpo chemepik. Sitame pini arni pi apotsi chelangselet aret, la sitame tomo soi thanglo. Lasi halaso ahut ke athe Iran adet sitame la non ason la Muslim country kali, halaso ahut ke Islamist country kali. Halaso ahut ke langdamlo pulote USA mate European atumsi pangni plop government pen apotsi hapu European natloksi kachingbedun. Tame non aphi abangke hotur man nangmandet latum. Lasi la hotur nangmandet ke la non kedobom Khomeini labangso regime kevang penlo. Lasi non amat langdam-etlo pulote ron abangke kethe ponji angring do. Athe pedap het sitame ilitum thekponlonglo. Je hadak Iran atum broadcasting channel do, Iran atum sitame methang a-media, hadak government pen kasemar a-media. Lasi alangtum live dambom ahut, news thanbom ahut, kaningje ahir kangtang su kali, la non neli ningjebom asonlo, ekdom ari kejong ahir kapangtang thekchik ahutsi, aphi abangke aphi kengkeng bom rocket nangkeklo dhum pu avingting klak menmen. Nanglitum sitame theklongpo, ko theklonglelang pulote neli nangtum aphan a-video sitame nangpaklangponpo, nangtum langpontha. صدای متجاوز به خاک وطن، صدای متجاوز به صدای حق و حقیقت است. آنچه که ملاحظه کردید، صدایی که شنیدید، فضای غبارآلود استودیو. Lasi nangtum la video sitame theklongpo. Lasi halabangso ahut news kethan ahir kangtang suk kali sitame aphi kengkeng amatsi Israel atum rocket luplotlo, hadak pangbop daklo, lapen ajok hadak penang an reporter atum, media atum sitame bang kethom ke apran damlo pusi pu, lapen penang atum ke areng ang bang 24 atum ke areng ahu sitame solo pusitame birta long. Lapen non amat ke lapusi arjulong pripri cholang, confirm abangke chinidun long pamemelang sitame bang kethom atum ke thilo pusi pu. Lalo lasi kopi apotsi dak broadcasting mate la news kethan than adim le Israel atum kepaklo derlo pulo tangte alangtum aphan media, social media warfare along ke kapang amoi kapabop aphan. Je alangtum penang an ason ke dak pensi alangtum kethan than lapen rat atum aphan sitame ning kepathe the. Je netum itum ta la-an alar hui-etlo, rocket 100 lo-etlo lapen ajo Israel atum sitame thipiklo pupo aning kaparungrung. Sitame non abangke amoi kapabobji aphansi Israel atum abangke hadak paklo dum. Lapen ke non amat Iran atum rocket kelo pen ajok Israel along sitame penang an kethilo, ilitum langdamlo pute Israel along sitame 24 bang 24 civilian thi-etlo lapen ke bang 600 ke areng ahu solo sitame kebat bomji angring sitame do athe rocket kelo ahiring tangpik hangyanglo. Israel atum Iron Dome pu do air defense system hala sitame chak un-edetlo. Lapen ke lapu Iran anat sitame penang an apran damlo, Iran anat abangke bang 224 an apran dam-etlo lapen bang 1303 ke areng ahu sonanglo lapen kithi aphai abangke kebat bomsi ke-onglang. Lasi labangso aron abangke kangdang pon bomsi si non abangke angring do pon bomlo. Kechengko ke Palestine pen, Gaza pen Israel pulo, la Hezbollah pen Israel pulo sitame non abangke Iran pensi direct chepholok hangyanglo. Lapen ke Israel atum katengkheng dut pen ajok USA atum pisi klemlo ma putangte USA atum sitame ari chirung tanglo. Je labangso ke attack along ke netum thang kacherap ta ave pusi alanglitum ahin pen sitame pulo. Setame arlo arlo pen ke USA atum kechak long pen ajoine si Israel atum sitame ke attack lo. Athe Israel atum kai sitame chipuver nonpu sitame je USA atum netum aphan nangrapdun vekji pu alam abangke. Lapen ke USA henlo jirpo kemenei pu alam abang latum nonpu sitame chipuver. Lapen ke la-anchot ta kalilang athe pu ilitum langdamlo pute Canada along G7 a-meeting sitame kedoi, kedopo. Setame halabangso a-meeting sitame Donald Trump abangke iri kangbup si labangso aron kethe-o pen ajoine alang chedamjuilo. La-anchot ta kalilang Donald Trump pen sitame pine pangdak pon-etlo je Iran a-capital along, Tehran along kedo atum aphan an ke rong aso atum aphan pacheterek lapji aphansi alangli ahin pen warning pilo. Lapen ke haladak atum penang an atum ke labangso alam pen cheterek sitame chetereklo, gari pahong the ilitum news along sitame thek pon longji. Athe ron kethepikji angring dolo pusi alangli pen warning pilo, lapen ke hadak kedo an a-citizen atum aphan ke cheterek lapnon pusi alangli pen ahin pen warning pilo. Lasi kopi pusi cheterek lapnon pulo ma pulotangte ladak angring thettan khangyanglo latum ron kachethurji. Lasi India aso atum sitame penang an ke evacuate lo, hadak kacharli dam atum dopik, 10,000 sose pusi pu hadak. Lasi alangtum aphan konat ahin pensi vanlo ma pulotangte Armenia adet pensi vanlo, athe pi apot ma pulotangte ilitum kadokave sitame chiniji. India pen kachemesen ke Armenia anchotlo, Azerbaijan pen ke itum kaike sitame alam ke-arjulongver. Athe Azerbaijan lake isi Islamist country. Apotsi India aphan langseletpik lapen kaike sitame Kashmir alam along sitame alangtum ade nang ari nangchirungdunver lapen nangningjedunver. Labangso pen ajoksi chelangselet the-o sitame Armenia pen abangke chemepik. Armenia abangke lake Christian country lo, Christian adet lo hadak abangke, lapen chemepik pen ajoksi pu Armenia anat pensi India aso kacharli kedam atum, kachoklem kedam atum aphan an sitame vanlo. Lapen ke la-anchot ta kalilang, Donald Trump abang puthulo. Iran atum aphan alang Twitter along pen sitame post lo je, Iran atum aphan kipu arji dingpiklo pusi alangli pulo. Peace deal, itum agreement chetok serak nang pu kipu arji dingpiklo, setame Iran atum arju thekthedet pen ajoksi non ason son ke klang nanglo, pho nanglo pusi alangli pen pulo. Athe pi apot ma pulotangte Israel lapen USA atum akemang ke lahenlo je Iran atum ke nuclear bomb abangke bisi bilongle lapen semar si semar longle pusi pulo. Lasi non amai itum agreement chetok serak nang je nangtum nuclear bomb semar melo pu agreement nangchipi non anlo pulotangte netum nang attack telo pusi non amat ke Israel atum pen sitame pulo, USA atum pen sitame pulo. Lasi non amat ke labangso agreement apachetokdetji aphansi kabor-iloklo. Jongsi kachetoklo pulotangte Iran atum ke non ke 60% pen abat ke non ke uranium abangke ingsir pon longlelo pusi alangtum pen pulo. Jongsi abatlo pulotangte athe atom bomb kedo, nuclear bomb eto kedo ateng. Lasi la kapavedetji aphansi non amat ke agreement ahinsi ajuri piloklo je labangso agreement pachetokdetji aphansi. Lalo, si kevangjilang arni neli nangtum aphan update pon bompo, lasi pini abangke la-ansi nangtum aphan than pon chotpo, kardom.